Ал қара көк айдынында аққу жүзген аралым, айдыныңа ай нұрында айбаттана қарадым. Аралым айдын шалқарым, толқыны бұлтқа ұмтылған, толқын сайын бір жайын тула ойнап бұлқынған. Шарасында шайқатылған, берекесі даланың, ақ қайраңы айға тылған, көл еркесі аралым. Аралым айдын шалқарым, толықсып жерде құлпырған, жағасында жарасып, қызда туған, ұл туған. Кервендей кемелері, кернейлеткен аралым, кеме сайын еңбегері, сертке жеткен аралым. Аралым, айдын шалқарым, жағалай қаптап ел қонған, балдырған жас баласы тез ер жетіп, ер болған.